If we are talking about an inclusive growth in the country, it has to be where we are involving the rural India and we are using technology to reach the last mile. This is the third year of a partnership with DXC Technologies. Through this initiative, we made sure that we reach out at scale. The last year has been a year of going deeper into communities, a deeper impact. DXC is a technology business, but it's also a people business. And therefore, for us, skills and skilling are very, very important. For this year, we've impacted around 400,000 people, both in terms of making them digitally literate to take advantage of various government programs, as well as directly skilling college graduates to make them more employable. And the place where this is required the most is in Tier 2, Tier 3 cities. These cities have a lot of talent, but they lack the opportunities. And by making sure we target what are called aspirational districts, we are able to make a massive difference to the lives of the people in these towns and locations. I am Lourdes Priya. I am currently doing my final year ECE in Idea Engineering College for Women, Chinnaselam. मेरा नाम उमेश सोमनाथ जगताप है। मैं महाराष्ट्र के छोटे से गांव से माऊ से आता हूँ। पापा फार्मर है, मतलब खेती वगैरह करते हैं। मम्मी भी मतलब उनके साथ हाउसवाइफ है। My father is a farmer. He is the only one working in my family. I don't know how he is managing all these things, and I badly wanted to tell him that now on you can take rest and I'll take over the family. अभी मतलब घर का बड़ा भी मैं हूँ और मतलब सब छोटे भी हैं, मतलब मुझे ये सब मेरे पे ही आया है। Once NASCOM and DXC team members visited our college, at that time they were suggesting us some of the free courses they were providing to the students. I learned some basics in Python, SQL, Excel and data analysis, data collection and all. मतलब कॉलेज के यहाँ पे हम बेसिक लेवल पे हम पाइथन सीखते थे, पर ये कोर्स की वजह से हम एडवांस लेवल तक पढ़ने लगे। मैंने पाइथन प्रोजेक्ट बनाए बहुत सारे, मतलब यूट्यूब वीडियो डाउनलोडर, MP4 to MP3 कन्वर्टर बनाया। In nowadays, seeking a job is 100 times harder than completing degree, but NASCOM Foundation and DXC Technology have made it simpler to us students. अभी जॉब के लिए भी हमें बहुत सिंपल हो चुका है कि हम कैसे भी मतलब ये क्रैक आउट कर सकते हैं इंटरव्यू। I got placed in a company called Liam. All the final year students in my college studied this course. Each and every students are having jobs in their hands through the job fair they've conducted. So while skilling program is upskilling the students and helping them to become employable, on the other hand, by addressing the needs and the gap in the rural areas, especially the aspirational districts, and making them digitally aware and digitally skilled, we are also ensuring that we are making them ready for the future. So this could be the next lot of community which would be digitally skilled, upskilled in the next few years, ready to join the workforce. My name is K. Ramanamma. దాని ద్వారా మేడం గారు సౌజన్య మేడం గారిని అడిగితే ఇక్కడేమో ఫ్రీగా చెప్తారా, కంప్యూటర్ నేర్పుతారా, లేకపోతే అమౌంట్ తీసుకుంటారని అడిగితే అమౌంట్ ఏం లేదు, ఫ్రీగానే చెప్తామని చెప్పారు. దానివల్ల ఇక్కడ నేను తెలుసుకొని తర్వాత కొన్ని రోజులు ఆలోచించి మళ్ళీ గుర్తు చేసుకుని మేడం గారికి వచ్చి కంప్యూటర్ నేర్చుకున్నాను. నేర్చుకోవడం వల్ల ఒక 3 నెలలు నేర్చుకున్నాను. 3 నెలలు నేర్చుకున్న తర్వాత ఇప్పుడు ఒక మీ సేవా సెంటర్లోని చిన్నగా పనిచేస్తున్నాను. నెలకి 8,000 శాలరీ తెచ్చుకుంటున్నాను. మై ప్రాబ్లమ్స్ కొంచెం సాల్వ్ చేసుకుంటున్నాను. मेरा नाम राजेंद्र कुमार गर्ग है। मैं करौली का रहने वाला हूँ और हलवाई का काम करता हूँ। सरकारी योजनाओं को तो हम लोगों को पता ही नहीं लगता है ना सर। ये सरकारी योजना आती है तो ऊपर रही है, यानी हमारे तक तो पहुँचती ही नहीं है। वो भैया आए थे, उन्होंने बताया था हमको कि ये 10,000 रुपये का लोन है, आप ये उठा लीजिए और एक आयुष्मान कार्ड बनता है वो बनवा लीजिए, उससे आपको हेल्थ में और वैसे फ़ायदा मिलेगा। This program is also about ensuring that it is an inclusive program. We are also ensuring that people with disability are reached out through the digital literacy and the e-governance schemes. నా పేరు రెడ్డినాయుడు, మాది రాకూర్ గ్రామం, విజయనగరం మండలం, విజయనగరం డిస్ట్రిక్ట్.
మ్యారేజ్ అయ్యి 3 సంవత్సరాలు అయింది. రేషన్ కార్డు కోసం తిరిగినప్పుడు ఇంటికి రేషన్ కార్డు అదే రైస్ కార్డు రాలేదు. తర్వాత మా డిఏ జ్యోత్స్న గారి ఆధ్వర్యంలో రైస్ కార్డుకి వెళితే మనకి వచ్చింది. ఇప్పుడు ఆ రేషన్ కార్డు నుంచి అన్ని ఐడీలు మనకి ఆధార్ కార్డు, రేషను అండ్ మొత్తం పాన్ కార్డు మొత్తం ఆల్మోస్ట్ ఐడీలు మనకి సమకూర్చాయి. मेरा नाम सारिका है, मैं करौली की रहने वाली हूँ। जो ट्रेनिंग में अभी मैं सीखी है ना, जितनी भी मुझे बिल्कुल कुछ भी नहीं आता था। ये ट्रेनिंग जो मैंने सीखी हुई है मोबाइल चलाने के लिए, सिखाने के लिए, पढ़ाई के लिए भी सब, ये काम तो मैं सारा अपना कर लेती हूँ। ये पूरा फ़ोन पे चलाना, फ़ोन पे रखना सब जो काम मैं पूरा कर लेती हूँ। ये बैंक का वाला भी काम है, खुद ही अपना कर लेती हूँ, अपन ही चला लेती हूँ सब। Our Aspirational District Digital Resource Center program is a program which is designed around the community. Firstly, we do create digital ambassadors who are majorly women from the communities. We upskill them, we build up their capacity, and these are people, as the name suggests, are ambassadors who go out in the community to ensure that the facilities, the schemes, digital awareness is all created among the local communities, and this also gives them an opportunity to earn income and become entrepreneurs themselves. मेरा नाम उज्ज्वला विदाते है और मैं शेखापुर गांव से हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है क्योंकि मैं जो भी योजना आती हैं वो मैं डायरेक्ट पीपल को एडवाइस देती हूँ और उनको बताती हूँ ये योजना आपको बेनिफिट है, तो जो बेनिफिट उनसे अच्छा लगता है वो मुझे लेते हैं। और मैंने लोगों का आयुष्मान कार्ड बनवाया, उसे कई लोगों को बेनिफिट भी मिला उसमें। मेरे गांव में प्रकाश पंडित विधाते रहते हैं। मुझे पता चला कि उन्हें ओरल कैंसर हुआ है। कैंसर के लिए उनको बहुत खर्चा आ रहा था, तो मैंने उन्हें बताया कि सरकार की तरफ से 5 लाख का बेनिफिट मिलता है और आयुष्मान कार्ड बनवा के लिए। मैं उधर गया तो मेरे को समझ में आया कि कैंसर है बोल के, तो मेरे को ये बोले उज्ज्वला जी बोले कि तुम आयुष्मान कार्ड निकालो तो उसमें फ्री हो जाएगा। तो वो मेरे को दो दिन में दिए। 2 दिन में देने के बाद मैं सोलापुर गया, तो सोलापुर में मेरा काम हो गया। वो गांव में तो थोड़े से गवर्नमेंट जो योजना होती है ना वो पता नहीं चलती और बहुत सारे लोग पीछे रह जाते हैं। ये योजना मेरे तक पहुंचती है और मैं लोगों तक पहुंचाती हूँ, इसमें मेरे को बहुत खुशी होती है।